حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглагъанлар, къарагъанлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу этилеген мажлисибизни Аллагь учун болдурсун, тавфикъ берсин, баракат салсын, я Аллагь. Сонг да бугюн гьадислерибиз, къардашлар, 1065-нчи гьадис. Жамаат намазны сыйлылыгъыны гьакъында. Жамаат, бир де бирев де айтмаса да, барыбыз да билебиз, янгыз боруну, янгыз малны бору ашай. Янгыз малны бору ашай. Шону йимик бирче жыйылып этилген зат, не иш болса да, дюньяны ишлери болса да, ахыратны ишлери болса да, шо маслагьатлы да бола, баракатлы да бола. Гьали савлай юрт бизин жыйылып эте буса да, сюйсе дин иш, сюйсе дюнья иш. Бирче жыйылып, бир болуп этген зат баракатлы бола. Шо кюйде баракатлы бола жамаат намазда. Гьали бу сагьат оьзюгюз гьали янгы бир 5 минут алда гёз алдыгъызгъа алсагъыз, гьали Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассаламгъа салават салдыкъ барыбыз да. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Гьар ши бир затны англата. Биз барыбыз да бир умматбыз. Биз барыбыз да Биз барыбыз да бир Мугьаммад, бир Пайхаммарны сюебиз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шону булан женнетлерде де ёлукъма сюебиз. Шону артындан шу бизин Аллагьны динине чакъыргъан саялы, шогъар шюкрю билдирмек учун сугьбатыбызны башында салават салабыз. Неге тюгюл эсе, оьзю болмагъан буса, Аллагьны ёлуна тюзленмек бизге болмас эди. Шу бирче салават салгъанда нечик къаркъарабызгъа бир рагьатлыкъ геле, бир токътама сюймейген кюйде гьал геле. Шу айрыча айтагъан заманда, янгыз айтагъанда шу гьал болмай чы. Шо нени англата? Шо бирче жыйылмакъда арвагьлар, ругьларыбыз, шу айрокъда межитни уьюнде, айрокъда бу Шагьбан айда, гелме ювукъ болгъан Рамазан айда, шу бары да баракат тюгюлмю дагъы? Аллагьу Таала, я Аллагь, оьзю булан бизге Расулуллагьны ёлукъмагъа ачыкъ юзлерибиз булан Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Тааланы разилигин алып, Расулуллагьны сюювюн алып, бизге женнетлерде жыйылмагъа, шунда жыйылгъан йимик Аллагь тавфикъ де берсин, я Аллагь. Дагъы 1065-нчи гьадисде Ибну Умар радияллагьу ангьума эсгере булар. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. Жамаат булан къылынгъан намаз сыйлыдыр янгыз оьзю башына къылгъан намаздан эсе 27 керенге деп айтды. Мунча сыйлылыкъны Аллагьу Таала неге берген дагъы жамаат намазгъа? Неге тюгюл эсе, бу жамаат намазда баракат бар. Бу жамаат намазда герти кюйде англасакъ, бирлик бар, бусурманлар бир-бирине ёлукъмакъ бар, бир-бирин танымакъ бар, яхшылыкъларда ортакъчылыкъ этегенде, шу барыбызны да ёлубуз бир. Биз Аллагьны алдыбызгъа барабыз. Аллагьны алдына барагъан адамларбыз биз деп, даим бирев-биревге эс тапдырмакъ. Бу дюньяда боп-бошуна бир зат да къалмажакъ. Шо кёп маъналар бар, ону адам айтып болмай. Тек Аллагьу Таала барысын да санамады бизин. Пайхаммар алайгьиссалам айтды, 27 керенге артыкъ деди. Гьали, масала, тюш намазны ал, о яссы намазны ал, дёрт ракаат. 27 керен артдырса, нече бола дёртню? Ким тез санар? Дёртню 27 керен артдырса, нече бола? Гьа? 108 бола, 108 бола. 108, къара. Къарайыкъ, гьали муна гелегени Рамазан ай. Лап да Аллагьу Таала бек сюеген зат оьзюню къулларындан борч намаз деген. Борч намазны жамаат булан къылса, дагъы да бек сюйкюмлю. Дёрт ракаат къылгъан намазынг 112 ракаатны орнун тута. Субгьаналлагь, ойлашып къарагъыз. Уьйде сен 112 ракаат къылып боламысан? Рамазан айда сегиз ракаат таравигь къылабыз деп не гьалгъа гете адамлар? Сегиз ракаат. И то суннат намаз. Таравигь къылып гелдик деп уллу иш этген болуп, къайда, уьйге къайтгъанда ашама не бар деп, бир дагъы керен басып ашап, уллу иш этген болуп гелесиз. Шолайбыз чы гьалыбыз. Жамаат намазгъа етишмеклигинг 112 ракаат чакъы зувап артыкъ бола. Шончакъы да Аллагьу Таала бизге бермек берген савгъатланы. Сонг къыямат гюню, гьай, аманна, муну даражасына къара, тавлар чакъы, магъа къара деп гьёкюнч болажакъ. Жамаат намаздан пантал болгъанлар. Яхшы, о бир намазынг 112. Эртен намаз, тюш намаз, маркача, яссы намаз, барын да артдырсанг, къайда чыгъып гете? Гюнню ичинде сен нечакъы керенге о адамдан сени зувапларынг, озокъда, уллулукъ этме ярамай, мен мунчакъы зувапларым бар деп. Аллагьу Таала санавсуз бере, береген затын. Уьюнде къылгъан адамдан эсе сеникини, ону 1000 манаты бар буса, сеники гюнде гьар гюн 1 миллионунг бола, масала. Бир уруш тургъан заман. О 1000 манат къазанамысан, сен миллион къазанасан. Шону йимик сени яшавунг ону булан уруш тургъанда намазгъа гелмейген адам булан. Намазгъа гелмейген адам 50-60 йыл яшаса, шо къылгъан намазы шо 50-60 йылда шо бар кюйде. Амма жамаат намазгъа барып, юрюп, оьмюрюн йиберген адам 50-60 йыл, о, считай, как будто бир 5000 йыл яшагъандай йимик, онуки кёп. Дюньяда къазангъаны дюнья, ад-дунья мазраатул ахира. Дюнья ахыратны чачымлыгъы, чачымлыгъы. Бу дюньяны, дюнья тарыкъ тюгюл деп болагъан зат тюгюл. Сен дюньяда яратылгъансан. Сенден изнусуз, сенден ихтиярсыз. Аллагьу Таала сагъа буюргъан шу дюньягъа гелмеге. Тек гьали энни дюньядан, сен дюнья тарыкъсыз деп ташлап къойгъандан гетме дагъы ёл ёкъ. Я да женнет, я да жагьаннам. Сагъа ихтияр берилмеген. Сен къачып, о якъгъа бараман деп, нейтральный ёл ёкъ онда гетмеге башгъа. О саялы оьмюрюн шулай затланы билип, жамаатны сыйлылыгъына, жамаатгъа юрюген адам шончакъы да ахыратда бир узакъ оьмюр яшагъандан дюньядан кёп къазанч ала. О саялы дюньяны сюймемек деген зат, дюньяны ташламакъ деген тюгюл маъна. Ай, дюньяны заты юрегинге гирип, дюньяны ишлерин алдын гёрсенг ахыратдан, ону шо сюйген боласан. Нечакъы дюньягъа да ишлеп, олар шу ишни этсенг, дюньядан лап да уллу къазанчдыр ахыратгъа дюнья деген. Неге тюгюл эсе, дагъы ерден къазанма еринг ёкъ, дагъы базар ёкъ чу. Шу базар бар. Шундан да бир алып болса алагъан зат. Мисалы, шудур жамаат намазны артмакълыгъыны себеби 27 керенге. Гьали алимлер айта. Гьали къарайыкъ. Эс этиле булай. Гьали жамаат межитге гирсек, дёрт-беш адам бар буса, жамаат къылайыкъ деп гиребиз жамаат. Шо зувап кёп болагъанны билебиз барыбыз да, эшикге саялы межитде. Я неге шо адамлар, олар бир ерге кафеге баргъанда ашамагъа, олар жыйылма жыйылгъанбыз, чыкъгъанда яссы намазгъа да къылып гетейик деп межитде, яда кафеде бар буса къылма ер, шонда жамаат къылып неге гетмей? Бу гьадис янгыз межитде тюгюл чю. Жамаат намаз сен не ерде къылсанг, сюйсе уьйде болсун, сюйсе авлакъда болсун, не ерде сен жамаат намаз къылсанг, шо 27 керенге артыкъ бола. Тек межитге барып къылсанг, о дагъыдан-дагъы зувабы, баракаты да артыкъ бола. Межит, алайса, уьйде къыл, уьйдеги зат тюгюл. Ва 27 бола, уьйде къылсанг да бола. Къайда къылсанг да, тек жамаатгъа бармакълыгъынг Межитге бармакълыгъынг, ону айрыча хас затлары бар. Межитден айрылып къалмакълыгъынга айрыча Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сагъа ачувланмакълыгъы да бар, межитни къоюп къойсанг. Межитге юрюмекни къаст этме тарыкъ болгъанча. 27 болагъандан къайры дагъы да артыкъ кёп яхшылыкълар бола межитге юрюсенг. О гьадислер, иншааллагь, гележек баянлар. О саялы шу гьадисден англагъан сонг, къайда болсакъ да, къардашлар, жыйылып, намазны вакътиси болса, уьч адам бар бусакъ да, давай жамаат къылайыкъ. Эки адам бар бусакъ да, давай жамаат къылайыкъ. Шу бусурман адам Пайхаммарны суннатын юрютсе, оьзюне де яхшы, ахыратына да яхшы ва ёлдашларына да яхшы. بارك الله فيكم. والحمد لله رب العالمين.